Pada 23 Maret 2021, kapal pengangkut 400 meter, Ever Given, tersangkut di tebing terusan Suez, dan menghalang laluan semua kapal yang coba melalui terusan itu. Insiden Ever Given mempunyai akibat yang besar, karena 10% perdagangan maritim antara bangsa melalui terusan ini. Kira-kira 420 kapal, syarat dengan 26 juta tan barangan, kekal tersekat semasa kapal itu terkandas. Kerugian bernilai telah melebihi 38,4 bilion dolar, kira-kira 400 juta dolar sejam. Masalah yang sama mungkin akan berlaku apabila saluran pemberian kita terkandas oleh sikap tidak setia atau ketidakpercayaan. Dalam kes lain, sekalipun orang yang berniat baik, yang mengasihi pekerjaan Tuhan, mungkin akan menghalang saluran pemberian mereka dengan kerap memberikan keseluruhan persembahan mereka kepada proyek-proyek tertentu yang mereka minati. Dengan cara ini, mereka secara tidak sengaja melumpuhkan cabang pekerjaan lain yang sama pentingnya atau lebih penting lagi dalam pelan induk misionari Yesus. Pada 25 Desember tahun 1865, Ellen White diberi penglihatan di mana dia melihat bahwa pembaharuan kesehatan adalah satu usaha yang hebat, berkait rapat dengan kebenaran masa kini. Dia juga melihat bahwa umat Adventis harus mempunyai institusi di mana orang sakit boleh dirawat atas penyakit mereka dan juga belajar bagaimana menjaga diri mereka sendiri untuk mencegah penyakit. Selepas satu kampen besar-besaran dilancarkan, para anggota gereja yang miskin dan kaya telah menyumbang sejumlah besar untuk menyokong perkembangan Institut Kesehatan di Battle Creek. Walau bagaimanapun, secara mengejutkan, Ellen White memberi amaran kepada mereka bahwa walaupun niat mereka baik, tindakan ini adalah sesat. Dia memberi amaran bahwa mereka boleh dikatakan sebagai menghalang saluran pemberian mereka. Tetapi bagaimana? Kemudian dia menjelaskan bahwa sikap prihatin harus diambil kira untuk tidak mencacatkan cabang-cabang lain dalam pekerjaan besar yang sama atau lebih penting pada masa ini. Apabila ada orang yang memberikan semua persembahan mereka hanya ke satu tujuan tertentu yang diutamakan, maka mereka menyekat pengaruh persembahan mereka dan melumpuhkan diri mereka sendiri daripada melakukan banyak perkara ke arah lain, sebagaimana yang sepatutnya mereka lakukan, kata Ellen White. Oleh itu, dia berkata bahwa, dengan setiap rayuan yang menggembirakan kepada anggota kita untuk mendapatkan harta, sepatutnya ada amaran untuk tidak merompak cabang pekerjaan yang lain. Prinsip asas pernyataan ini ialah semua cabang pekerjaan Tuhan, di mana-mana, harus menerima sokongan kita yang saksama untuk memastikan ia akan berkembang secara serentak. Ini boleh diumpamakan sebagai menyuburkan badan, apabila ia menerima khasiat yang betul, maka semua bahagiannya yang lain akan berkembang pada masa yang sama. Dengan mengikuti prinsip ini, yang sejajar dengan perintah Yesus dalam Kisah 1 ayat 8, maka Gereja Adventis telah memutuskan pada tahun 2002 untuk mewujudkan Combined Offering Plan. Plan ini mencadangkan bahwa semua persembahan yang tidak diperuntukkan harus diagihkan secara saksama di peringkat tempatan, serantau, dan antara bangsa, untuk menyokong semua segmen pekerjaan Tuhan. Apabila mengagihkan persembahan kita, marilah kita memastikan saluran pemberian kita tidak terkandas, dengan memberikan sokongan yang tetap dan saksama secara serentak pada semua usaha misionari di semua tempat. Marilah kita meletakkan keinginan kita yang terakhir dan Tuhan yang pertama.